avevo cancellato per sbaglio una puntata della zanzara ma poi il podcast me l'ha ridata me l'ha ridata il podcast me l'ha ridata il diavolo ha rubato la mia identità quando ero piccolo ma gesù mi ha strappato dalle mani e me l'ha ridata me l'ha ridata e la strappata dalle mani me l'ha ridata